Memo, hijo mío. ¡No! Ven, hijito, ven, mi amor. Ya regresé, avísale a tu papá. ¡Alejandra, ¿qué haces aquí? ¿Tú aquí? ¿En mi casa y con mi hijo? Insistes en quitarme a Juan Daniel. Él me ama, Ana María. ¡Estás loca! Emiliano, llévate a los niños. No puedo dejarte sola. ¡Ya te lleves a los niños! ¡Venga, Memo, Memo, hijo, no te vayas! ¡Memo, Memo! ¡No toques a mis hijos! ¡Te voy a matar, Ana María! ¡Te voy a matar! ¡Mátame! ¡Pero con mis hijos no te metes! ¡Quiero a mi esposo! ¡Juan Daniel! ¡Juan Daniel! ¿Qué te pasa, Ana María? ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Te voy a matar! ¡Por fin te tengo! ¡Por fin te tengo! ¡Deja a mi marido en paz! ¡Estás loca! ¡Deja a mi marido! ¡Pagar, Ana María! ¡Te tengo en mis brazos! ¡Ya me harté de ti! ¡Y estoy dispuesta a defender a mi familia como una leona! ¡No! ¡Déjala! ¡Déjala! ¡Suéltame! ¡Suéltale, Emiliano! ¿Qué haces con Alejandra? ¿Y tú qué haces aquí? ¡Lárguense! ¡Llévate a esta loca! ¡Suéltame, loco, loca! ¡Ya, ya, para aquí! ¡Suéltame! ¡Lárguense ya! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Aquí no está Juan Daniel! ¡Y déjame a mi marido! ¡Suéltame! ¡Déjame matar a esta! ¡Ya, ya, ya! ¡Sí, papá! ¡Me voy a matar ahorita! ¡Infeliz! ¡Loca! Perdóname. ¿Perdonarte después de lo que me hiciste? ¿Estás loco? ¿Tú sabes lo que yo pasé después de que te fuiste? Mi papá no me aceptó en la casa. Me trataron de prostituta y de todo. Me tuve que meter a trabajar de sirvienta por tu culpa. Embarazada, abandonada. ¿Y ahora quieres que te perdone? Te juro que alguna vez sí sentí amarte, Ramiro. Pero por lo que veo te ha ido bien, Yolanda. Te casaste con un abogado de dinero. Tuviste otra hija con él. ¿Y qué? ¿Y qué que haya tenido otra hija con él? Eso no quita lo que hiciste, Ramiro. Eres muy poco hombre. Me usaste. Me engañaste diciéndome que me querías mucho y que me amabas. ¿Sabes lo único que hiciste? Cambiaste mi vida para siempre. Y ahora, después de tanto tiempo, nada más porque se te ocurre, ¿quieres venir a conocer a tu hija? Después de 17 años que nada te importó. Parece sin saber lo que sufrimos tu hija y yo. ¡Qué desgraciado! Me engañabas con esta Susana. Con esta tos. ¿Pero qué? ¿Pero por qué? ¡Lo sabía! ¡Lo sabía! ¡Yo sabía que mi papá te engañaba a mamá! ¿Perdiste a tu hijo? ¿Te das cuenta lo que pasa por andar callejeando? ¿Te das cuenta por ser una mujer perdida? Ahora perdiste a tu hijo. ¡Par de perdidos! ¡Chabela! ¡Desgraciado! ¡Chabela! ¡Segundo! ¡Quiero volver a verte en mi vida! Pero... ¡Evítate la molestia! ¡Porque no quiero saber nada de ti! ¡No sé por qué diablos querías que no nos divorciáramos! ¡Si lo que te sobran son mujeres e hijos! ¿Qué clase de amiga eres? Yo pensé que éramos amigas, pero ya veo que no. Ándale, vete por Pulguita, chica. ¡Ah, no! ¡Claro que no! ¡No! ¡Vete por acá! ¡No! ¡No! ¡Ten a dar un paso para adentro! ¡Suéltame! ¡No! ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Suéltame porque te surto, güeyita! ¡No sabes por quién te estás metiendo, eh! ¡No sabes por quién te estás metiendo! ¡Nos vamos ahorita mismo de esta casa, Pulguitas! ¡Te aborrezco, Silvia, infeliz! ¡Pulguita!
miserable, ¿verdad? Pasillos por tu Tomasito. Claro, tú no te has dado cuenta de que él es un alcohólico. ¿Te das cuenta de lo que me haces hacer, mamá? ¡Ingrata! That doesn't give you the license to seduce my husband. Y de ahora en adelante se me va a quedar encerrada en la casa. De aquí no me sale. ¡Es la llave, Doug! ¿Y si no puede por las buenas, pues qué? ¿Por las malas? Le traigo buenas noticias a David, mi amor. Sí, sí, mi amor. Luego te cuento. Nos vemos en tu casa. Te amo. Te mando un beso. Dame una sola razón para no matarte en este preciso momento, maldito. Tenemos que ir a ver, David. Nicolás iba a venir. ¡Vamos, Cuco! ¡Corre! ¡Corre! ¡Maldito! ¡Maldito! ¡Nicolás! ¡Es David Bravo! ¡Vámonos! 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 Nunca había sido violento. Y de esta forma solamente vas a perder. Escúchame, Elena. No estoy jugando. Voy con él. No quiero. Ven. Que no quiero. Quiero ponerle. Ven. Va.